Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы эпидемиологон уавӕры бӕрӕггӕнӕн у ӕмбӕлгӕйӕ нысанӕй чысыл бӕрзонддӕр. Хъармгӕнӕн хызӕгтӕ та цӕттӕ сты фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ радон аппаратон ӕмбырды, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Мӕ фыд дыууӕ азы дӕргъы СВО-йы хӕцы. Чидӕриддӕр мыл вӕййы, уый хӕцы, цӕмӕй Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсе уой сӕрибар. Дыууӕ азы размӕ ацы бон Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ Запорожье ӕмӕ Херсоны облӕсттӕ систы нӕ бӕстӕйы хай. Ахсджиаг цауимӕ баст мадзал сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Дурӕй аразын кӕй фӕнды, уыдон подоконниктӕ уырысӕй лосын бойдонч, мӕ софтӕвӕрын бойдонч. Ом то нӕ буну быноты нырлыг кӕнӕ. Раззагдӕр архайд Хуссар Ирыстоны дуры куыстгӕнӕн завод рауагъта фыццаг продукци. Куыд архайынц хъомыс фылдӕр кӕныныл, стӕй кӕдӕм ласдзысты бынӕттон товартӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны карантины сӕхгӕдтой иу скъола, дыууӕ рӕвдауӕндоны ӕмӕ 11 къласы. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Ивгъуыд къуыри ӕхснырсӕгимӕ медицинон уагдӕттӕм чи бацыд, уыдоны нымӕц сырӕзт. Фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕ 77% сты сывӕллӕттӕ. Рынчынты нымӕц эпидемиологон бӕрӕггӕнӕнӕй чысыл фӕфылдӕр ис. Коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдон сты 95 адӕймаджы. Се ппӕтӕн дӕр сӕ симптомтӕ сты ӕхснырсӕджы хуызӕн. Сергей Меняйло ведомствотӕн бабар кодта эпидемиологон уавӕрмӕ цӕст дарын ӕрвылбон дӕр. Ныхас ма цыд фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгыл дӕр хъармгӕнӕн хызӕгты инфраструктурӕ ныридӕгӕн у ӕххӕстӕй цӕттӕ, уый тыххӕй. Фехъусын кодта донӕй хӕстгӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн республикон куыстуаты сӕргълӕууӕг Хъараты Тимур. Фӕнысан кодта, бюджетон къабазы кусджыты хӕс кӕй у 100 милуан сомӕй фылдӕр. Сергей Меняйло фӕсидт дисциплинӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Радио ӕмӕ телеуынынады бастдзинады хӕстгӕнӕг центр кадджын уавӕры байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Мадзалы бацархайдта Уӕрӕсейы радио ӕмӕ телеуынынады иумӕйаг хызӕгты куыстуаты генералон директоры хӕдивӕг Виктор Горегляд, республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, хицауады уӕнгтӕ. Ног административон бӕстыхайы фӕзуат у иу мӕрдӕгмин квадратон метры. Фӕллой дзы кӕндзысты 80 адӕймаджы, ӕппӕт кусджытӕ дӕр иу ран кӕй кусдзысты, Уый фадат ратдзӕн сӕ архайды хӕрзхъӕддзинад бӕрзонддӕр кӕнынӕн. Ӕнӕкъуылымпыйӕ адӕммӕ хӕццӕ кӕндзысты радиомӕ телеуынынады сигнал. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕххуысӕй. Ӕппӕт куыстытӕ сӕххӕст кӕнын бантыст иу азмӕ аст мӕйы мгъуыдмӕ. У егъау рацарӕзты фыццаг къӕпхӕн, дарддӕр та пъланмӕ гӕсгӕ республикӕйы эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнынц Техникон бӕстыхай ӕмӕ 210 метры бӕрзӕндӕн телеуынынады сӕрмагонд конструкци. Зӕгъын ма хъӕуы уыимӕ радио ӕмӕ телеуынынады бастдзинады хӕстгӕнӕг центр республикӕйы цӕрджыты 99 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 87 сӕдӕйӕм хайы процентмӕ хӕццӕ кӕны нымӕцон сигнал. Сегодня век других технологий уже, в том числе и цифрового телевидения и всего остального. Вот, и с удовольствием смотрели, как строится наша вышка новая. Ну а сегодня это здание, это передовой передающий центр, который обеспечит высококачественное и теле, и радиовещание у нас в республике. Абон мын ацы галуан сарӕзтой махӕн РТРС-ы генеральной дирекцийы хистӕр Андрей Юрьевич Романченкойы нысан уыдис йӕ уый, ӕмӕ махӕй мӕнӕ йӕ уынӕм, цы рӕсугъд арӕзт у, ӕмӕ бузныг стӕм, ӕрцыдысты нӕм Мӕскуыйӕ хицауадӕй нӕ республикӕйы глава Меняйло. Сергей Иванович дӕр ӕрбацыди. Мӕ мӕнӕ ахӕм ӕртӕ чъирийӕ бакуывтам, раарфӕ нын кодтой ног бынаты тыххӕй. Ацы бынаты кусдзысты нӕ адӕм, нӕ кусджытӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ не нтыстдзинӕдтӕ уыдзысты хуыздӕр. Иудзинады бон аивӕдты лицей ацыд Донбасс Уӕрӕсеимӕ баиу уӕвыны фӕдыл мадзал 2 азы размӕ. Ацы бон Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ, Запорожье ӕмӕ Херсоны областтӕ систы нӕ бӕстӕйы хай. Абон лицейы ахуырдзаутӕн равдыстой уыцы цаутимӕ баст киноныв. Йӕ автор ӕфсӕддон уацхӕссӕг Елена Соколова. Нӕ ӕфсӕддонты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй радзырдтой фӕсивӕд сӕхӕдӕг дӕр, бирӕтӕн сӕ ныййарджытӕ архайынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. Дзырдӕн зӕгъдзыстӕм, лицейы арӕх ӕрӕмбырд кӕнынц гуманитарон ӕххуыс, семӕ та фыстӕджытӕ ӕмӕ нывтӕ. Уымӕй уӕлдай ма тагъд ацӕудзӕн фестиваль «Культурӕты диалог». Бацархайдзысты дзы Мариуполӕй ӕрыгон нывгӕнджытӕ. Мадзалы ма уыдысты культурӕйы министр Фидараты Сослан ӕмӕ парламенты депутат Андрей Попов. Мы все сегодня свидетели истории. Мы делаем историю, и мы живем, когда пишется новая история, новейшая история нашей страны. Поэтому это большое дело, которое сегодня произошло ровно 2 года назад. И я очень надеюсь, что все, к чему наша страна идет, мы дойдем до определенного конца, так скажем, и все у нас получится. Мӕ фыд 2 азы дӕргъы СВО-йы хӕцы. Чидӕриддӕр мыл вӕййы, уый хӕцы, цӕмӕй Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсе уой сӕрибар. Абон у бӕрӕгбон, ссыдысты нӕм уазджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд сты залы, цӕмӕй базоной ацы боны тыххӕй. Уӕрӕсейы фӕзындзӕн ипотекӕ чи райста, уыдоны бахъахъхъӕнынӕн ног стандарт. Кусын райдайдзӕн 2025 азы 25 январӕй. Ногдзинад арӕзт ӕрцыд финансон организациты сӕ фӕлхасгӕнджытӕм бӕлвырд ӕмӕ бӕстон информаци ӕфстау исыны сӕрмагонд фӕткы тыххӕй хӕццӕ кӕныны нысанимӕ. Нӕ уыдзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕвӕрын аккредитивтӕ кӕй хонынц, ахӕм хыгъдты. Уымӕн ӕмӕ сӕ у зын бахъахъхъӕнын фӕдзӕхстады системӕйӕ. Иу ногдзинад та ма фыццаг фиддон нымад цӕудзӕн кредит чи райста, уыцы адӕймаджы хи фӕрӕзтӕй. Нымад нӕ цӕудзӕн хӕдзар аразӕджы кэшбэк кӕй хонынц, афтӕмӕй. Ивддзинӕдтӕ ма аххӕсдзысты ипотекӕ исыны домӕнтыл дӕр. На сегодняшний день рекомендовано заключать договоры на срок до 30 лет и на сумму не более 80% стоимости недвижимости. Еще одно нововведение – это честное информирование о рисках. Теперь банки будут обязаны по получению от заемщиков вознаграждения за установление пониженной процентной ставки честно его информировать о разнице в полной стоимости кредитов. Это делается для того, чтобы заемщик имел возможность принять взвешенное решение. Ну а в случае досрочного погашения ипотеки часть комиссии будет возвращена. Бордюртӕ, брусчаткӕ, фонтантӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг дзауматӕ. Хуссар Ирыстоны ӕнтыстджынӕй архайы дуры куыстгӕнӕн завод. У республикӕйы иунӕг. Цымыдисаг та уый у, ӕмӕ ӕппӕт хомаг дӕр у бынӕттон. Продукци хицӕн кӕны йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй. Куыстуат байгом нырма мартъийы ӕмӕ ӕрӕджы рауагътой фыццаг продукци. Хуссар Ирыстонӕй нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг. Фонтанӕн йӕ пъоропит цӕттӕ кӕнӕм. Тагъд рӕстӕджы фонтаны ӕддаг хуыз уыдзӕн дурӕй, уыимӕ хуымӕтӕгӕй нӕ, фӕлӕ ӕцӕг диоритӕй. У бынӕттон, амал ӕй кӕнынц Дзауы, Знауыр ӕмӕ Цхинвалы районты. Ацы бынӕтты ис мрамор, диабаз ӕмӕ габро-диабазы стыр ӕвӕрӕнтӕ. Дӕсгай тоннӕйы бӕрц ӕрдзон дуртӕ къахӕнтӕй ласынц мӕнӕрдӕм. Ацы ран сӕ лыг кӕнынц сӕрмагонд гарзӕй. Оператор программӕйы руаджы снысан кӕны, цавӕр хуызы хъуамӕ ӕрцӕуа лыг, ӕмӕ афтӕмӕй ифтонггарз ӕрмӕгыл райдайы кусын. Дуры егъау хӕйттӕй куыд фӕстиуӕг, афтӕ рауайы бордюртӕ, брусчаткӕ ӕмӕ архитектурон дзауматӕ. Зӕгъӕм, вазонтӕ, фонтантӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг дзауматӕ. Дзырдӕн кондады хауӕццӕгтӕ ӕппындӕр нӕй, ома кусынц сӕ нӕ уӕлдайӕ. Цы лыстӕг дур дзы хауы, уымӕй аразынц фидар бетон. Ахсджиаг ма уый у, ӕмӕ ӕппӕт архайд дӕр у экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг. Куыстуат ацыд ӕмбӕлгӕ иртӕстытӕ ӕмӕ ӕнтыстджын ӕмгуыст кӕны республикӕйы профилон комитетимӕ. Ныртӕккӕ заводы мӕймӕ самал кӕнынц дуры фӕндзай кубы, фӕлӕ фидӕны аз фӕнд кӕнынц ӕххӕст хъомысмӕ рахизын, уый та у 500, 600 кубы. Хуссар Ирыстоны дуры иунӕг куыстуат байгом кодтой Цхинвалы завод Электровибромашинӕйы фӕзуатыл. Пайда кӕнынц зӕронд цехӕй, йӕ фарсмӕ та ма сарӕзтой ноджы иу. Архайын райдыдтой мартъийы, фыццаг продукци та рауагътой июлы. Хӕстӕг рӕстӕг ма ӕрбаласдзысты ног кусӕнгӕрзтӕ Китайӕ. Ацы оборудование лхӕд уыди Италийы, тынг хорз современный станок у. Уӕдӕй нырмӕ Цхинвалы ахӕм оборудовани нӕ уыди. Мӕнӕ нӕ адӕм ахуыр кӕнынц. Программӕ сывӕрдтам мах, мӕ ныр кусдзыстӕм. Дуры куыст фӕкодтон иу цалдӕр азы, мӕ ныр нын бархуыдтой, мӕ сын мӕ бон цы у, уымӕй ххуыс кӕнын. Нӕ лӕппутӕ тынг хорз кусынц, тынг интерес сӕм и ацы куыстмӕ, дуры куыстимӕ, уымӕн ӕмӕ дур ахӕм хабар у, куы байдайай кусын, уӕд уже йӕ нал ныууадздзынӕ. Тынг ӕй бауарзтой лӕппутӕ дӕр. Мӕ хъуамӕ мах цы хуыздӕр заводтӕй, мах дӕр уыдоны куыст куы базонӕм, уый нӕ фӕнды. Дзырдӕн, куыстуат ныридӕгӕн исы егъау заказтӕ, ӕрӕджы та ма дуры ног хуызӕгтӕ аластой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ис ӕмбал кӕмӕн нӕй, дуры ахӕм хуыз лазуритимӕ хӕццӕ. Уыимӕ ма дуркъахӕнтӕ куыд бындӕр, афтӕ хуыздӕр кӕны дуры хӕрзхъӕддзинад дӕр. Рӕзы кондады бӕрц, уый тыххӕй та Хуссар Ирыстоны разамынд куыстуатӕн аразынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Хицӕн ӕргом кусджыты зонындзинӕдтӕ бӕрзонддӕр кӕныны хъуыддагмӕ. Уый тыххӕй та ӕрбахуыдтой фӕлтӕрдджын специалистты. Куыст парахат кӕнынӕн ӕххуыс кӕнынц цӕгатирыстойнаг геологтӕ ӕмӕ Ирграниты специалисттӕ. Обработкой цехтӕджынӕй у фыццаг цех, афтӕ масштабный дур кӕм обрабатываться кӕны. Адӕмӕн дӕр сӕ къух фӕрагдӕр уыди, конечно, дурӕй аразын кӕй фӕнды, уыдон подоконниктӕ уырысӕй ласын байдонч, мӕ софтӕвӕрын байдонч. Ам та нӕ бон у бынаты ныллыг кӕнӕм. Подоконниктӕ, уасинтӕ, перилатӕ. Нымон нӕй, фӕлӕ цъус фӕстӕдӕр уже нӕ бон уыдзӕни уыцы объемтӕм дӕр ахизӕм, цӕмӕй ӕвдӕттӕ дӕр аразӕм. Зӕгъын ма хъӕуы, ӕмӕ заводы ныридӕгӕн кусы 40 адӕймаджы бӕрц. Ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ дзы фидӕны кӕй фӕзындзӕн сӕдӕйӕ фылдӕр куысты бынаты. Ам фидарӕй зонынц, хуссарирыстойнаг продукци парахат уыдзӕн канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд рог промышленности комитеты семинар. Архайдтой дзы дизайнертӕ, бынӕттон амалхъом адӕм, алыхуызон куыстуӕтты разамонджытӕ. Мадзалӕн ис ахуырадон нысан. Фембӕлды ныхас кодтой ӕнтыстджын архайды сӕйраг бындурыл. Спикертӕ радзырдтой, куыд ис саразӕн кусджыты фидар къорд, цавӕр мадзӕлттӕ ис, цӕмӕй йын адӕймаг базона разамынд дӕттын, уыимӕ проекттӕ парахат кӕнын. Иу фарста ма кадртӕ, куыд ис ссарӕн хорз кусджыты. Фембӕлд сарӕзтой Центр «Мой бизнес»-ы уӕнгтӕ республикӕйы базарадон-промышленнон палатӕимӕ иумӕ. С помощью этих инструментов они смогут качественно настраивать свою работу и гораздо быстрее и четче взаимодействовать со своей аудиторией и со своими людьми, которыми они управляют. План работы у нас на год бывает расписан. Мы раз в квартал пытаемся подобрать нужную, важную тематику для нашего комитета. И, в принципе, мы всегда открыты для запросов, которые есть у тружеников этой отрасли. Лӕмбынӕг ӕмӕ раст архайд ӕрмӕст афтӕмӕй ис адӕймаджы фервӕзын кӕнын. Уӕрӕсейы Сырх Дзуары цӕгатирыстойнаг хайад зӕрдӕйы ӕппӕтдунеон бонмӕ бацӕттӕ кодта акци. Горӕты базарадон центртӕ иуы бархионтӕ ӕмӕ инструктортӕ сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, амыдтой фыццаг медицинон ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы, уый. Уазджытӕн дзырдтой, зӕрдӕйӕн реанимаци куыд саразын хъӕуы, уый тыххӕй дӕр. Мне объяснили, как помочь человеку, если он потерял сознание. Делали массаж сердца, можно это так сказать, и объясняли, как вызывать скорую, что надо сказать скорой, если ты ее вызываешь, как объяснить местоположение, где ты находишься, и что произошло с человеком. Впервые приняла участие в мероприятий данного типа в таком мастер-классе. Мне кажется, это вещь очень полезная, такие мастер-классы проводить в общественных местах, по той причине, то, что такое может произойти с каждым. Мы решили показать, как проводить сердечно-легочную реанимацию. Это очень важно на сегодняшний день, потому что многие не знают просто элементарно, как оказать первую помощь. Мы будем проводить эти мастер-классы регулярно, каждый месяц. Будем анонсировать в наших социальных сетях, чтобы как можно больше людей увидели и узнали, как проводить сердечно-легочную реанимацию, как оказывать первую помощь. Спорты бӕрзӕндтӕм тырнгӕйӕ Мӕскуыйы ацыд Уӕрӕсейы чемпионат каратэйӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой 400 спортсмены Уӕрӕсейы 80 регионӕй. Нӕ республикӕйы иугонд командӕ радон хатт сӕхи равдыстой ӕнтыстджынӕй, бацахстой ӕртыккаг бынат. Ӕрыгон спортсментимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Ацы прием у каратэйы ӕппӕтӕй ӕнтыстджындӕр, фӕлӕ йӕ саразын та афтӕ ӕнцон нӕу. Ахсджиаг у, спортсмен куыд тагъд сарӕхса, уымӕн та йын ӕххуыс у йӕ спортивон цӕттӕдзинад, арӕхстдзинад ӕмӕ ныхмӕлӕууӕджы фыццаг ныццӕвын. Каратэ чызджы спорт нӕу, зӕгъгӕ-иу Борӕзаты Камилӕйӕн дзырдтой сӕ хӕдзары, фӕлӕ чызг йӕхицӕн сӕвӕрдта фидар нысан ӕмӕ йӕм цыд алы тренировкӕйы дӕр. Йӕ спортивон фӕндаг райдыдта 15-аздзыдӕй, уый спортсменӕн ӕрӕгмӕйыл нымад у. Алы райсом дӕр Хъӕдгӕронӕй цыд Ӕрыдонмӕ, уырдыгӕй та Дзӕуджыхъӕумӕ тренировкӕтӕм. Боны, стӕй ӕнӕмӕнг хӕрды фӕтк. Уый у ахсджиаг алы спортсменӕн дӕр, афтӕмӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕм Камилӕйы бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Мӕскуыйы егъау турниры Уӕрӕсейы 80 регионы 400 спортсмены хсӕн Камила сси фыццаг, рамбылдта сызгъӕрин майдан ӕмӕ бӕстӕйы чемпионкӕйы ном. Мы с командой усиленно готовились. Мы понимали, что это для нас очень важный старт. И тренера следили за нашим режимом, за питанием, за всем. И мы понимали, что мы представляем нашу республику, и для нас это было важно очень. Иумӕйаг хыгъды республикӕйы иугонд командӕ ерысты бацахста ӕртыккаг бынат. Се ппӕт спортсментӕ дӕр равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныр дарддӕр дӕр сӕхиуыл кусдзысты, тырндзысты ног уӕлахизтӕм. Проходили три тренировки в день, также пробежки всякие в гору у нас были. Настрой у нас был очень такой боевой. У нас была одна цель – выиграть. То есть мы ехали с таким настроем и показать, естественно, на что способны, показать, чему научились за это время. Спортсменӕн сӕйраг у царды бӕлвырд фӕтк, уый зонынц се ппӕт дӕр. Ӕнӕ уымӕй уӕлахизтӕм фӕндагыл ссӕуын нӕ бантысдзӕн. Уыимӕ ма ахсджиаг у психологон цӕттӕдзинад дӕр. Сӕ тренер Томайты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ӕххуыс кӕны канд физикон нӕ, фӕлӕ ма моралон ӕгъдауӕй дӕр алы ныхмӕлӕуды размӕ. В планах еще выезд на два всероссийских соревнования по карате. И еще главное соревнование в этом году – это декабрь. У нас город Уфа, первенство России молодежное. Надеюсь, хорошо выступим. У нас очень перспективные ребята. В прошлом году на этом первенстве мы заняли одно первое место и три третьих. Надеемся, в этом году немного получше будет результат. Ӕмӕ спортсментӕ кӕд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой, уӕддӕр сын ӕрвылбон дӕр вӕййы тренировкӕтӕ, сӕхи дарддӕр цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Гукаты Иринӕ, Гайты Алена, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.